Podobno kobiety dzielą się na te, które kolekcjonują torebki i te, które wolą nabyć kolejną parę butów. A czy tak było także 2 wieki temu? Rodzaj noszonego obuwia nie tylko współcześnie uzależniony jest od ubioru, który nosi na sobie dama. Podobnie było na przełomie XVIII i XIX wieku. I tak uzupełnieniem ciężkich, rokokowych sukien były trzewiki na obcasie. Na marginesie współczesne szpilki to przy nich kapcie. Szczególnym źródłem dyskomfortu było w nich oparcie ciężaru stopy niemal wyłącznie na palcach. Dodatkowo nie zmieniały one swojego kształtu w zależności od tego, czy przeznaczone były na prawą, czy też na lewą stopę. Wykonywano je według tego samego prawidła. Modna dama decydowała się na model zapewniający jej efekt drobnych stóp, postrzeganych wówczas jako atrybut pięknej kobiety. W tym celu stosowano pewne sztuczki. Jak zdradził Jędrzej Kitowicz w opisie obyczajów za panowania Augusta III, starodruk znajduje się w naszym muzeum, umieszczona na trzewiku duża srebrna sprzączka sprawiała, że stopa duża jak niedźwiedzia łapa wydawała się małą. Pod koniec XVIII wieku pojawiły się także sandałki, wzorowane na antycznych, dopasowane do zdobywających wówczas popularność lekkich tunik. Noszono do nich także pantofelki bez obcasów. Ich fason mógł być wzbogacony o kolorowe taśmy wiązane wokół łydek. Takie buciki nosiły damy na napoleońskim dworze, inspirując się koronacyjnymi pantoflami cesarzowej Józefiny. Ich wadą była jednak trwałość. Wykonywane były one z atłasu, jedwabiu czy rafii. Czy można się zatem dziwić, że cesarzowa potrafiła zamówić aż 520 par takich butów w ciągu roku? Zamożne damy w Polsce także decydowały się na podobny typ obuwia, bławatne trzewiki, co sprawiało, że szewcy nie narzekali na brak zleceń, bowiem każda para, która posiadała defekt w postaci plamki lub innego rodzaju zabrudzenia, oczywiście była wymieniana na nową. Stąd trudno się dziwić oburzeniu, które wyrażał wspomniany wcześniej Jędrzej Kitowicz, gdy pisał, że kiedy obowiązywała moda na skórzane buciki, damy potrzebowały 4 par na rok. Jednak gdy popularne stały się bławatne trzewiki, kobiety zamawiały kolejną parę co miesiąc, a nawet co tydzień. Rekonstrukcję takich płaskich pantofelków możemy zobaczyć w Muzeum Pana Tadeusza. Nawiązują one do obuwia, które nosiły bohaterki poematu Telimena i Zosia. Wraz z powrotem mody na suknie ze stelażami, tym razem pod postacią krynolin, około połowy XIX wieku damy powróciły do noszenia obcasów. Jak trafnie zauważyła Gabriela Zapolska, pisarka, aktorka i autorka artykułów o modzie, gorset i obcas zawsze i wiecznie trwać będą na świecie, a razem z nimi cały szereg chorób i nędz kobiecych. Tęskniąc za wygodą, podobnie jak Zapolska, która potrafiła docenić piękno butów prezentowanych na wystawie paryskiej, jednocześnie zauważając, ile wyrządzają kobietom zła, z sentymentem możemy dziś odwiedzić Muzeum Pana Tadeusza i napawać się delikatnością pantofelków, które dały początek współczesnym balerinom. A spór, co bardziej zdobi kobietę, piękna torebka czy równie piękne buty, pozostanie nadal nierozstrzygnięty. Oczywiście najlepiej, kiedy dama dysponuje zarówno jednym, jak i drugim, dopasowanym do siebie lub przynajmniej dobrze dobranym.